Dewch am dro i Barc Afon Clwyd. Cychwynnwch yn y parc, edrychwch ar Afon Clwyd, yr hwyaid a'r elyrch. Cerddwch at garchar Rhuthun. Ewch i mewn, cofiwch am y bobl oedd yn y carchar ers talwm. Ewch i fyny Heol Clwyd, arhoswch yn siop Elfair. Ewch mewn am sgwrs. Ar y sgwâr, edrychwch ar yr adeiladau. Mae pob un yn wahanol ac o gyfnod gwahanol. Mae'r cloc yn ddel iawn hefyd. Ewch i hen dŷ Nantclwyd y dre. Yn yr haf, da chi'n medru mynd mewn i weld y tŷ a'r ardd. Gorffennwch eich taith efo paned yn y ganolfan grefft. Mae yna siopa, oriel a chaffi yma. Hwyl am y tro!